Aro wo TPF ni program ongmo joto no si ou. Aro program wo kma ong ha, abo ni gotona no ang saoh baithang aro no tong ou. Ang saoh baithang. Tini yo aini loge tre keha pal tong ou. Arphuh wo keha pho kroi kho, gari bai thanngnai rao keha pho souh ya kho. Arphuh wo tma ong ha, abo gotona no se ang ruhsa nai. Chung phuaing yo bike bai thanng ha. Thanng ha hing khe tma nuh ye ha, lama wo pura kaso ha, kaso ye aini bag rao pa check khe pai ha. Aini bag rao pa check khe pai ha. Aini bag wo kma kma tong, pa check khe ha, chini bike no chabi seihla ha, seihla ha hing khe loge loge kma khe ha. Aro no chini slái sa skang wo, bro ni bang ha samai ya, brao souhphai ha, brao no direct brao sung ha, nrao TPF ni program wo de phai, hing sung ha. Nrao TPF ni program wo de phai, hing sung khe, ehe, boro zaga boro khe si ya. Abo dei khe sung ha. Khe tre keha hakchal wo tong ye camera chouh tong ha social media, are ya khe ba, press media. News channel ni keha, bo channel hing le si ya. Abo sabo, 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 abo no romo budi bo ni phone, abo khlai di hi. Abo brao salai ha, aro dol tongnai rao. Volunteer ong khna brao ni mafia. Tipra Motha ni gunda mafia rao ni choritro no ang sam se. Khe kmang ha, abo no rom di, rom di, rom di hing ye camera chouh tong mi media. Kma khe ha, bo ulo viral khai tongnai se, bo no loge loge no tabuk, bo ni phone no swbai ro di hing ye chini buskang no kram khe swbai ha. Arphuh khe bung sa ha abo media ongnaiha, ani I card tong ou, I card tong ou, I card tikhlai pocket ni I card tikhlai sa se phunuk ha. Hai pha se yokli yo, media sa se yokli ya. Abo hai khe se arphuh khaijak kha. Abo ong kha phone ni gotona. Abo hai khe khlai oi, kbangma chini TPF ni phainai auto bai phai yo, passenger gari bai phai yo khe phai oi, ongkhar phai kha hing khe, phai kha togoi rao kha, phai kha togoi rao kha, phai kha buoi rao kha, baksa khe Kherengbar hospital rao thanng oi kláima tongbai kha. Abo hai oi 1-2 ghonta relax de ong no hing ye nai ha. Arphuh wo se joto arphuh khe chung pho, khobor a khobor khe ha. Ang to spot wo se tong ou. Je brouh social media, je media no, taoh pho ang si ou, aini thing yo le contact number pho no tong ou. Abo brouh ni I card phruh ye porjonto tini yo bung rehai mai ya. Bini mobile pura ses khe ha. Abo dei khe ye keha media ong ha. Himba abo rao kuno somoi yo tini yo chung social media, YouTube channel nuh de nuhsao ha. Abo gotona kuno zaga nuh ya. Brao ni joto suh gotona no khe brao hoi ye ting ha. Abo ni skang joto suh gotona ongmo no tini yo nuh ya. Abo khe aini khud mkoih bai thanng bai nuhmo, chini TPF ni bsing ni brouh pho se tini yo bo kautma khlai ya kong nai, je kau no ang tini yo sakhouhmo. Abo dei khe se mkoih bai thanng bai ang nuhmo ni kau se. Abo dei khe relax ong ha, relax ong ye 2-3 ghonta pore chung kma khe ha, joto no hao khe thannglai ha arphuh khe. Gari bai thannglai ha, hao khe thanng ha. Hao khe thanng pho kma khe. Aro no joto kau kroi kha nalai, joto rally khelai ye, mat bsing yo ha ha. Mat bsing yo ha hing khe kmang ha. Aro khe chung joto no souhlaipai khe, je zaga wo gari rao parking khe ha. Abo gari parking yo arphuh wo pho ang khe last wo tong mi. Last wo tong mi, srai srai no sarai, last wo tong mi kmang ha, ha du khuthai khlai ha. Ei, tma nang bodei khe, akhe, ro akhe ong tong ye ha du khuthai khlai ha. TPF rao no ang sa ha, mung ha phung ya, brang sang se thaohma thanng nai, nrao hinglai gra di hing ye, joto ma ro thanngpai ha. Thanngpai khe arphuh wo kmang ha, brouh no mairi ya ni, brouh no buri mai ya ni, brao ni bkha tongthao ya. Tongthao ya ong khe kmang ha, aro ni gunda mafia ni ek number mafia ong ha, Ganesh Debbarma ni mphaiyong no srai khe ang sning bi ha arphuh wo. Brao kmang ha, aro wo mungha pho khe nma brouh no khe ruh anma ni chance kroi khang thanng ha. Chance kroi khang khe gari parking khe ha, gari parking khe phuh ni somoi yo se kmang ha la hing khe. Chini dol bu joto ma ro thanng ha, gari no chrao, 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 chrao bukhri khe, driver rao bu tiffin khe ni ye renang pai thanng ha, keha gari no tuinang ye tiffin khe ni renang pai thanng ha, aro gari ni bsing yo no tini yo ro wo chini tuinani ni pho thanngmo ba, chini gari bukhri anai rao le brang srai srai khe si nai. Tini yo chung kauphi sa ye tong mi hai sing khe, chini driver rao no, brao no khud sung ye naimai ou, abo gari le sbo sbai. Brephuh wo sbai yag. Brephuh ni somoi yo abo gari sphai yag. Ekdom srai srai tini yo chini ro ni pho gari bukhri yag janai tong ou. Gari yo bukhri yanai ro, ro Tuinani elaka ni pho tong ou. Brao no se chung kaham khe sung nai mai ou. Gotona le brekhe hing ye. Tini yo ahamuri social media wo gboi no phoh ye, tatal no baihkhouh ri ye tuibi ye tini samo bai tini yo chung bibranti ong ye tongmani kuno dorkar kroi. Tini yo khud ro elaka ni bsa, khud ro elaka ni driver, brao se thanng ye tong ou, brao pho kaham khe si ou abo gotona no. Abo bai tini yo ro wo chung bibranti ong ye tongmani kuno dorkar se kroi. Pho di hing ye hing yag ha. Nini uklau nai nai gari. Bung ha khe abo brang pho ha nai, tre bulai nai chá nai. Are hing ye bung no mthoh somo se, tini yo Dakar Chopar ri ou hing ye social media wo khe tuibi phai ha. Tini je zaga wo ang srai srai no sai mchu ou, nung bai ang gbahlai tong phuh wo, je mthoh ni phainai, kau bai pho mthoh, yak bai pho mthoh, je mthoh ni phainai le, bung bai bung tongphalai tong phuh wo le, je khe ong pho se sa sunoi le, nini thing yo pho dukho mai nai se mai nai. Abo mai ou de na mai ya? Mai ou de na mai ya? Abo dei khe ma se, kintu abo no se kma banang tuiphai ha, Dakar Chopar ri mi, Dakar Chopar ri mi hing ye banang ye tuiphai ou. Abo bai no chini sara Tripura ni brouh rao je gboi no chaing nai ya, gboi no jans khe nai ya rao khe, je ajang lama kho no ongnang ye, tini yo bodei khe dal dal khe kausil samung sakhouh ye tong ha. Abo dei khe se gboi gotona, akhe aro tre keha ang kau sani mchu ou. Tini yo bubagra aro phaimo ni uddeso kma, bung phaimo ni uddeso chung social media wo nuhmo ba abo no sana, Patal ni thing yo ang sorry saing ou hing sa ou. Nrao joto TPF ni thing pho ang sorry saing ou hing ye stage wo bahcha saphai ou. Stage to ko tangmo, stage ni buphai pai mi stage wo se ma kaphai ya. Bubagra pho se stage wo ma kaphai ya. Mtui yo kama tonghaimo khe gari, Canter gari se kama tong ha. Aro kasa se program ma khelai ou. Program khemani joto suh stage rao zai khemo, abo stage rao buphai pai yag mi. Abo dei khe ma khelai ha, khelai khe kmang ha. Aro wo bung bahcha ye saphai ou, ang sorry saing ou, je gotona ong ye thanngmo ni baoh ye, are ye saphai ou. Hing khe, tini yo, jodi yo, ang se deramo kroi ong khe, tini yo ang sorry sainai ni dorkar tong. Ang deramo kroi hing khe, ang sorry sainai dorkar de tong. Hing khe tini yo picture ba clear ong na le kine. Picture clear de na clear ya? Je brouh dera ha, bung abo ni baoh ye no deramo no sudar ni, yag nai ni bo panda wo, bung no phai ye sorry ma saing phai ha. Hing khe dera rinai sbo, kláima se ha le picture. Dera rinai sbo. Ching sanai sbo. Picture clear de? Ching sanai sbo, dera rinai sbo. Clear picture. Ongko no bodei khe se ongko khe di. Tini yo bini khorang khnamo bai, o bo bung samo bai, social media are viral khemo bai, je boi gotona no khe bo nai ye nai ya, boi gotona no khe bo khunju kai ye bo khna ya mani, tini yo gbangma bibhinno rokom kau saphai ye tong ou, bazar nogor, haba bang ya salaipai tong ou. Abo boi kautma no se si ye la di. Je brouh kroi ya, bung kuno din khoma sainai pho se nang ya. Khoma de sainai nang? Je brouh kroi ya, bung khoma de sainai nang? Je brouh khoma sainai, bung kma bo ye khoma sai? Kromo ni bo ye no khoma sai na le ke? Tang deramo tongmo ni bo ye no khoma sai na le koi? Abo no se chung chinai nang nai. Kau keha, ang sisa sani mchu ou. Tre basic bang ang saya, te koyekta ang sanai. Tini yo, are no tini yo ro ang sani mchumo khe, nai di, takhu mkhu hano phai ong joto no ang sisa sani mchumo khe bodei se. 2014 ni sing yo, tini yo chung TPF rao, chini ha hing khe chini sason ri nang nai, our land, our right, chini ha wo le, kchaoh ksom kphoi, khrang ni problem ya, rajnitik dol ni problem ya, obo Congress ong bo ye problem, obo akhe ong bo ye problem, obo BJP bo problem, abo problem ya. Chini asol problem le illegal immigrants, jeta beaini probeskari hingmo, abo se chini le problem. Are hing ye tini yo TPF 2014 ni sing yo khorang tuisa ye phai ou. Abo dei kheno TPF ni choba khe phai ou. Abo choba no tini yo ro wo maha khorang tuisamo ya. Abo choba no tini yo national, international jora thanng ye, Geneva jora thanng ye, akhe Supreme Court wo case khe ye, sat atta hearing chole ri ye, tini yo chole no tong ou. Abo dei khe tini yo choba khe ha TPF. Sudu khorang tuisamo maha ya. Abo ni khe choba khenai, dopha ni bai choba khenai, je broi leader, je zaga wo thanngmo sara Bharat borsho wo man sonman ri ye, the firebrand leader hing ye tongnai, the indigenous fighter hing ye award mai ye tongnai, the Sengtuma hing ye award mai ye tongnai. Abo leader no se tini yo chini Tiprasa dopha rao kma puroskar ri ha. Tini chini Tiprasa dopha rao kma puroskar ri ha. Puroskar ri ha. Murti khe sonaima. Puroskar ri ha. Patal koina, tatal koina. Puroskar ri ha. Bihiya, rendi. Tini yo chung nai ga di. Kaham khe TPF ni samung no chai nai di. Jans khe nai ra di. Asuh khe ha tei dopha no panda wo sacrifice khe ye, chaya nungya khe ye, joto buhu bai baulai ye tini yo Supreme Court jora case tuinai ri ha, tini joto Tiprasa dopha ni panda wo. Abo dei khe samung tang ye tongnai tini yo Patal Koina Jomatia no se Tatal Koina Jomatia hing ye chini Tiprasa dopha rao tini yo bahcha ye hao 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 abo no brekhe skoi ya nai abo se tini yo saohthailai ye tong ou. Abo khe chini dopha ni hamkrai de ong no? Je dopha ni panda wo sacrifice khe samung khe tongnai, keha pho abo samung no tang rao ya no, tini yo tangmai nai leader no skmoi ni hing ye choungmo, abo dopha ni hamkrai de tong no? Abo dopha ni hamkrai de tong no? Je zaga wo tini yo chung nuh ou, chini Tipra Motha ni chairman, bortoman MDC, ADC, MDC, Sir Pradyot ni mkhu di yo chung khna ou, ma khna, हम पाताल को बहुत प्रेम करता हूँ, I love you Patal. Bo se kma hing phi, I love you bo hing phi ou, abo bung no no tini yo kma khe phi, bihiya, rendi, tatal koina hing ye bo hing phi ou. Bo tma samo, chom si ye nai nai tong ou de na kroi. Sal wo khe bo bung kma, Tiprasa dopha ni bo ya asuh no kaham. Hor wo khe kma, ajani phainai rao bai hor hor khe malai ou nang social media kaham khe nuh tong na. Nuh de nuh ya. Ya khe bo biam jang jang rao thanng malai tong na le. Sal wo khe bo Tiprasa, Tiprasa hing chi nai, hor wo khe bo thanng malai nai.